proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Apo umay nakaditaengan, sumip ngeten di nakadibayan, tulong ti sabali jak awagan, si kalaeng umay ko kamangan. Tibiyag dito'y adaga ababa, ragrag sa kagibos analakan. Nimbag nga Sabado tayo amin itin nga gagayem ken kakabsat. Nadano manen tintayo panagadal iti eskwela sabati na tayo. Ket awisan kayo amin kakabsat tintayo panagipaset iti panagadal tayo. Iti title nga dalan tayo iti daytoy nga lawas may katlong adal iti kunana When your world is falling apart, inton nga tilubong mo kit masina-sina. Ket sakbay tayo agpatuloy agkararag tayo nga muna. Ited mi tiyaman ken ti dayaw iti tinaindaklan nga nagan mo apo Dios ti langit ken amami nga nailangitan. Chimpo na tingkang panagadal manen kadagiti leksyon mi. Dawatan mi ti panakabalin ti nasantuan nga Espiritu Santo nga mangidalan manglukat ti kapanunutan ken mangted ti kinasirib tapno apo mawatan mi dagitoy ket dumaulawa dumakdakkel ti pannakamu mi may papan kinka. Pakawanan dagiti nagkurangan mi dawatan mi tinagan ni Apo Hesus. This is Amen. your Adventist World Radio. Nagrigat ka kakabsat nga panunuten nga ti title wano Paulo iti leksyon tayo ti daytoy nga lawas kakabsat nga inton nga tilubong mo ket masina-sina when your world is falling apart. Dakkel nga parikot, dakkel nga problema kakabsat iti mabalin nga kapadasan tayo iti kastoy nga pasama kakabsat kasla no kumatilubong tayon ket masina-sina, magudwa-gudwa. Ket daytoy tinagbalin nga kapadasan dagiti tattao idi una nga tiyempo iti Old Testament times in sigun iti agdama nga ad-adalan tayo. Iti dagiti paset ti nasantuan nga kasuratan nga adalan tayo tatang lawas masarakan iti Isaiah 7 verse 1 to 9, Isaiah 7:10 to 13, Isaiah 7:14 ken kadagiti libro ti Ar-ari kakabsat. Memory text tayo masarakan iti Isaiah 7 verse 9. Kunana, if you will not believe no saan kayo nga mamati, surely you shall not be established. Pudno launay nga saan kayo nga maipasdek. Dahito iti maysa nga balaag kadagiti tattao iti oray paymet iti tattao itatta. Nga no saan kayo nga mamati, pudno nga saan kayon to nga maipasdek. Kas nalibagbaga nga no saan kayo nga mamati, saan kayo nga maisalakan. Dahita ti karit, dahita ti challenge iti tunggal maysa kada tayo iti daytoy nga chimpo kakabsat. Okay, dati dakkel nga problema iti
leksyon tayo nga dadalan tayo kasi kumbaga iti bida tayo dito iti daytoy nga lawas ti bida tayo iso ni propeta Isaiah. Ni propeta Isaiah kakabsat ket maysa nga major prophets. Ni propeta Isaiah ket nagbiag iti panawon nga dandanin nga marpuugan iti intaraminti nga pagarian iti Juda. Dandanin nga maiawaten iti pagarian kumbaga ti Babylonia. Ket isuna ti inusar ni Apo Dios nga nagwarning kadagiti ay ayaten na nga nasyon kan ay ayaten na nga tattao ti Dios. Tati kasasad gamin iti Juda ket no kumasakit kumati pagsasaritaan dimano na ni jay punto nga terminal case no kuma-cancer ket terminal. Ngem ni Apo Dios gaputi kinamanagayat na san numabalbalin ket remedyaran ni Apo Dios. Ngano kumata agbalbaliw ken mamati lang kumata gito nga klase ti tao mabalin nga maati pa kuma dayjay lunod nga agpaay kadakwada. Anya gamin tinapasamak kadagiti pakaistoryaan daytoy nga nasyon Juda. Okay, kastoy kakabsat ti ited ko ti sumagmamano nga background na daytoy. Tapno maawatan tayo kasi adda ti kingdom iti north, adda mo ti kingdom iti south. Kumbaga iti north isu ti kingdom of Israel, ti south kingdom of the Judah. Ket ti kinagpaysonan nakakabsat iti una na iti pinili ni Apo Dios nga tao iti lubong awan sa balin no saan nga ni Abraham. Ket ni Abraham ingkari ni Apo Dios kingkuana nga amin dagiti kapkapututan da ket agbalindad to nga maysa nga dakkel nga nasyon. Ket ka pangababan ti istorya kakabsat immado ti kapututan iti Israel iti naadaw nga nipon ti dadyen nagan ni Jacob nga Israel immado garo ti Israel aging nga nagbalin nga maysa nga dakkel nga pagarian aging nga nga idi panawon nga nagturay ni Ari nga David nga sinakupan na ket inturayan na ti sibubuo nga Israel sa nga 10 ket 2 nga tribo. Ngem dinadanon iti panawon ni Jeroboam nga anak ni Solomon nga anak ni David aging nga nga ti pagarian ket nagudwa. Nagbalin nga nagudwa isu nga nagbalin nga south ken north. Tadayjay south pagarian ti Juda ken naitipon sajay iti pagarian iti Benjamin, dua nga tribes. Ket ijay pagarian ti north isu dayjay ti 10 nga tribes nga tinagan na ket isu ti pagarian ti Israel. Tapno maawatan tayo kakabsat ket manipod idi damo na nga dagitoy ket nagsina ken nabingay nga pagarian nagbalin nga 2 nga nasyon pasaray nga dagitoy nga pagarian kakabsat ket agap apada agin ginubat da. Itata di pagarian ti Israel ijay north agduduma tinagbalin nga ari sajay kakabsat na duma-duma no sino ti mangabak makapatay ti dadya ari ket isu ti tumanor nga agbalin nga ari. Ngem ijay pagarian ti Juda haan nga napugsat ti kapuunan iti nagari jay kakabsat. Kumbaga dayjay kapuunan dagiti putputot ni Ari nga David, di putot ni putot ket saan nga napugsat kakabsat. Nagtultuloy dayjay nga pagarian nga ti kapututan ni David ket isu ti nagsisinukat. Adu nga gundaway ken panawon nga ni Satanas kayat na nga dadaelen daytoy kayat na nga pugsaten nga ni Satanas ket saan nga nagbaligi. Ngem isu na laeng ta ti Juda isu ti nakatutukan iti leksyon tayo ti Juda nga pagarian ti Juda iti pagarian ni King David nga ti capital na kat isu ti Jerusalem. Ket adu dagiti problema ken parikot nga timmanor kadakwada nga gapuanan dagijay ari nga nagtorturay kadakwada. Adu nga problema, adu nga basbasol kadagiti basbasol nga nararamid dagitoy nga
pagarian nang nangruna dagiti ari isu dagijay tabaw iti biyang ni Apo Dios agsipod ta agdaydayaw da kadagiti sabali nga didyusen dayjay ken agaramid da kadagiti group suno dagijay paginsinsyon uno pagdaydayawan kadagiti nangato nga disdiso indawluan da dagiti tattao ni Apo Dios dagiti Juda nga nagdaydayaw da kadagiti na duma-duma nga didyusen kalaksidan na data nang nangruna dayto nga ari ti agdamay ti adal tayo isu ni King nga Ahas ket nagidatdaton na pa iti ananak na dayto kakabsat iti apoy piniindaton na ti ananak na isu nga makarimrimon nga basol dagiti kakabsat ken bawal iti maysa nga ari nga agpur ti insinso nga agpayken ni Apo Dios tahan nga maipalubos dagiti ket basol dagiti kakabsat itata balaagan ni Apo Dios dagitoy nga tattao usaron na ni propeta nga Isaiah tapno ited na ti balaag wenno pammalakad kadakwada iti agdama nga tiyempo kakabsat ni ari nga Ahas ken ti Juda ket nagdakkel ti parikot nga sangsangunda anya ti parikot nga sangsangunda kakabsat gamin iti ari ti Syria ken ti ari ti Israel nga isu ni Pika ken ni Rezin nagkadwa wenno nagtipon da dagitoy nga pagarian tapno bumusor nga gumubat iti pagarian ti Juda ket na dakkel la unay nga parikot ken problema tadadakkel nga nasyon dagijay kakabsat nga mangraot iti pagarian ti Juda isu nga agkulayaw dagiti puspuso ti tattao iti Juda kakabsat nga dagiti ti tattao ni Apo Dios kakabsat ket ag problema dalang tikas talauna isu dayto iti maysa kadagiti problema no apay nga ti title ti leksyon tayo kakabsat ket nawagan nga ti kunana when your world is falling apart kaslat tay mabingay-bingayon iti lubong dan kakabsat itata binaon ni Apo Dios daytoy nga ari wenno binaon ni Apo Dios ni Isaiah ken ni ari nga kunana nga saan ka ngagbuteng saan ka ngagdanag ta ni Apo Dios ket adaking ka ket no kayat mo dumawat ka ken ni Apo Dios iti pagilasinan nga oray pay di ka ngaton ti langit oray di ka babaan iti daga nga agpapan ken tanem dumawat ken ni Apo Dios iti pagilasinan no dagiti bagbaga ni Apo Dios ket agpaypayso da amuyo kakabsat nakadadu nga tattao iti mununa nga matalay ken ni Apo Dios kasla kumaken ni Gideon nga dumawat dati pagilasinan no dadye nga ibagbaga ti propeta ket pudno wenno agpaypayso met laeng ngem daytoy nga ari gaputi kinasukir ken kinapalweng nakakabsat ni ari nga Ahas handa nga kinayat ti dumawat ken ni Apo Dios iti anyaman nga pagilasinan gapu iti kinatangken iti panagpuspuso na han nga dimawat isu nga maladingitan ni Apo Dios ta tigapuna saan nga mamatpati ken ni Apo Dios anya tinaramid na daytoy nga ari imbis nga ni Apo Dios iti nagkamangan na ken nagkamatalkan na ken nagpatulungan na saan tinaramid na napan iti sabali nga nasyon nga daytoy nga nasyon ket maysa kadagiti hidden wenno haan nga mamati nga nasyon isu ti Tiglat-Pileser maysa nga ari ti Assyria isu ti nagpatulungan na ket nakarkarumanen na kakabsat nga nakabasol ken ni Apo Dios ta ni ari nga Ahas inala na dagiti napapateg nga alikamen ken gameng iti templo agraman dagiti balbalitok met nga personal ni ari ket isu ti inted na nga sagot iti ari ti Assyria tapno iti kasta agpatulong nga bumusor iti dayjay ari ti Syria ken ari ti Israel nakabasol manen ken ni Apo Dios kakabsat agsipod ta dagiti alikamen nga napapateg iti templo nga nasantuan nga alikamen ket inted na nga sagot iti ari ti Assyria
Isog gapuna nga niya po Diyos, kunana ka ni Isaiah, ka imbaon na ka ni Ari nga Ahas, nga no ni Ahas kat saan na nga pagan-ano ti dumawat, iti tulong wano pagilasinan ka ni Apo Diyos, kat ni Apo Diyos iso mismo ti disnudo, nga mangted ti pagilasinan nga agpay ka ni Ahas, kanti si bubukol nga Juda. Kat tinted ni Apo Diyos nga pagilasinan ti kunana, iti daytoy nga kapututan kunana maianak to ti maysa nga ubing dayjay ti pagilasinan kakabsat nga dayjay nga ubing nga maianak iti daytoy nga kapuunan ti Ari kapuunan ti Ari nga David manipod ti kapututan uno kapuunan ni Ari David maianak to ti maysa nga lalaki nga mapanaganan to iti nagan nga nya ti kayat nga sawon Emmanuel nga ti kayat nga sawon ti sao nga Emmanuel ti Diyos ket adda kada tayo kayat nga sawon kakabsat iti adal tayo gaputi kinasulpeng dagiti ari kalpasan ni Ahas kalpasan ti another sabalipay nga lima nga ari kakabsat nga kaduan ka dagitoy nga araari kat sanda nga nagtulnog. Anya tinapasamak ti udodi na. Napanon da sakitan nga kanser nga bagbagak tatay ket iti Juda nga maysa nga pagarian nga pinili ni Apo Dios nga saan to kuma nga marpuog ni kaanuman. Agtalined nga pagarian kuma aging gana iti agnanayon aging gana iti chimpu tayo kuma. Ngem gapu ti kinapasulpeng kan kinapaliwawang dagitoy nga nasyon ket impalubos ni Apo Dios nga nanarpuog ket ginubat ti Babylonia aging gana na parmek aging gana iti ududi na kakabsat dagiti na ipadto nga danto dagiti remnant wenno dagiti na babati isu ti nagsubli metlaeng ijay nga lugar ijay Juda aging gana iti Juda nga nadadal ken narpuog ket nabangon manen manipod idin nga tiyempo kakabsat nga idin nabangon manen dayjay nga baro nga Jerusalem awanen tinagari aging gana idi panawon nga naianak dayjay ubing nga naipadto idi panawon ni Ahas nga isu ti managanan iti Emmanuel ket dayjay nga Emmanuel kakabsat nga ti kayat nga sawon ti Dios ket adda kada tayo awan sa bali no saan nga ni Apo Isos. Kayat nga sawon ni Apo Isos nayanak manipod ti kapuunan ni Ari nga David ket daytoy nga Apo Isos nga nayanak nga isu ti Dios nga nakiadda kada tayo agpapanidi agpapanitata ket daytoy nga Ari nga isu daytoy nga Emmanuel na panjay langit ket ti maudi nga gundaway kakabsat agsublin tumanen tapno ipasdek na dadjay nga pagarian nga nadadaal ken napugsat iti pagarian ni David ket dadjay tun nga pagarian nga ipasdek ni Apo Isos isunton ti agnanayon iti challenge kada tayo kakabsat adda king kano mamati ka aramatan ni Apo Dios ti iglesia na iti tiyempo tayo nga kasla Seventh-day Adventist Church daytoy nga iglesia nga mangtungtungpal kadagiti pagayatan na aramatan na daytoy nga iglesia nga agbalin nga kasla isuni Isaiah nga mangted ti babala iti amin nga iglesia ken ti sangalubungan ket adda kingka adda kadakwada no mamati da ket no sanda nga mamati haanda nga mai-establish sanda nga maipasde kakabsat. Okay kakabsat saanan nga ito'y tinaglepasan iti adal tayo iti daytoy nga lawas ket agsipod ta nadanonan kakabsat iti alas 7 dayjay makon ko ng 7-7 prayer kakabsat awisen kayo titunggal maysa tapno agtamed tayo iti intayo panagkararan. Apo mi nga Diyos kay namami nga nailangitan nga daka sa dilangit. Ited mi Apo iti dayaw iti nasantuan nga nagan mo.
Agsipod ta si kati Diyos nga nakaymimbag, si kati Diyos nga man nakabalin nga namarswa ti langit ken ti daga. Si kati Diyos nga namarswa kadagiti amin nga tattao nga agbibiyag iti daytoy nga lubong. Ken si kati Diyos nga nagbalin nga Emmanuel nga naiyanak nga maysang ubing. Ket ti kayat nga asawan ti Diyos ti langit ket nakiadda. Iti daytoy nga lubong nga pagbibiyagan mi nga naimbasulan nga lubong. Agsipod ta ti Diyos nga Emmanuel nga isu ni Apo Isus nga kapuunan ni David nga naiyanak kada kami tapno isu timang sublat iti trono ni David tapno ipasdek na iti agnanayon nga pagarian. Ket agsublinto ti may kadwamanen tapno ipasdek na ti agnanayon nga pagarian ket alaen nanto amin nga tattao nga namati ken mamati king kuana tapno isudan to iti iturayan nanton ti agnanayon. Apo sapay lakadi ta amin nga tao nga mamati king ka, amin nga agtarigagay nga makikadwa king ka ken maiturayan iti agnanayon nga pagariam. Sapay lakadi Apo ta mairaman da ken mairaman kami amanin. Apo iti daytoy manen nga rabii ti aldaw mo nga nasangwan. Dawatan mi Apo nga pakawanen iti iglesia. Pakawanen da kami amo Apo kadagiti amin nga nagbasulan mi. Amin nga pagkurkurangan mi. Tapno may kari kami Apo nga nadalos iti sangwanam tingkam panagsilibrar iti nasantuan nga aldaw mo. Tapno iti kasta awan ti lapod tingkam panakipagsinaraking ka inton bigat inton tiyempo ken oras itingkam panagdaydayaw iti nasantuan nga nagan mo. Kasta mo Apo dawatan mi nga amin nga iglesia kamkamong ti iglesia oray pay dagiti saan oray pay kadagiti amin nga agdengdeng nga iti radyo ken ti Facebook no dati anyaman Apo nga problema wenno parikot nang nangro na kadagiti na pisikalan nga problema ti salunat Apo dawaten mi king ka gapu ti kinamanang asim nga ipatay mo kumati imam kadagkwada ket awaten mi da baban ti pamati tapno magason kami kadagiti aming nga sakit ti na pisikalan. Oray pa iti sakit iti na espirituan agasan da kami Apo tapno iti kasta mananam mi ti agbiag nga naragsak ken nanamay iti sangwanan ken kastamot nga kakadwami dagiti pampamilya mi. Apo sapay lakadi ta aramiden ti kamaudyanan nga trabaho iti pan nakaiwarawarag dawagag iti Ibanghelyum iti sangalubungan. Kidawon ni Apo nga iti nasantuan nga Espiritu Santo iti mauding agundaway iti laterin. Iparukpok mo kadin, ibuyat mo. Ket ramanam ti amin nga matalik tapno aramatam Apo ida nga mangibunannag iti banghelyum iti sangalubungan. Tapno inton malpasan Apo iti banghilyo iti sangalubungan. Ket agsublikan ton ti may kadwa ket agbiba kami tanalpasan Apo dagiti rigrigat minton ti daytoy nga lubong ket agawid kaminton iti pagariam ngin sa ganam manipod iti panakabangon ti lubong tapno na namon minto kuman iti biag nga agnanayon. Nabannog kami Apo nga agbibiyag iti daytoy nga imbasulan nga biag. Adda amin nga lunod Apo iti daytoy nga lugar. Adda amin nga didigra saksakit bisin ken anyaman pay nga sabsabali dita Apo. Isu nga tarigagayan ni Apo nga saganan kuman ti iglesia ken amin nga tao nga tarigagay nga maisalakan. Apo iti daytoy nga kanito iti yaman ken dayaw itud mi manen iti nasantuan nga nagan mo. Ta amin dagitoy nga parabor ket kidawon mi ken dawaton mi gapu tinangina nga nagan ni Apo Isus. Amen. Okay, agyaman na kayatin nga kakabsat iti manen ti naglipasan ti
7-7 prayer tayo kan kasama ti panagadal tayo ti leksyon ti eskwela sa Batina. Pakpakada ti gayem ken kabsatyo Brother Rodrigo Sinin ken kasama ti nagwapo nga gayem tayo nga master control awan sa balin no saan nga ni Brother Dondon. This is your Adventist World Radio.